Madli Laavin, sulla on nõme nägu. Madli Laavin on enne ka oksjonile portreid esitanud ja mul on tunne, et nad on ka enne olnud autoportreed, küll enamasti maalid. Ma tahaks Laavini töid kangesti võrrelda Helmi Arraku portreedega, sest kuigi kui Helmi tööd on nagu väga selgelt pooleli jäetud, siis Madli minu arvates töötab nagu oma joonistused palju rohkem läbi, aga nad mõjuvad sellega poolest väga nagu sketsilikult.